Viele Menschen knüpfen an Banyak Kenntnisse orang im Modell membangun von pengetahuan mereka NLP tentang model diffuse harapan menyebar NLP. Erwartungen, Apa dass sie kemudian dann Anda mit dengan semua allen masalah di Problemen ihres kehidupan Alltags sehari-hari? und Ini akan Unalltags mengatasi setiap hari. zurechtkämen. Halo, Hallo, nama saya mein Name Jen. ist Chris Mulzer und ich bin Saya dan Trainer ibu für saya NLP adalah und seorang Hypnose. pelatih untuk NLP dan NLP, diese drei hipnosis. magischen NLP Buchstaben, 3 huruf ajaib ini nyuruh neurolinguistisches pemrograman linguistik Programmieren, menyarankan dengan cara suggerieren yang ja sangat auch khusus in einer pengelolaan ganz cara otak speziellen Anda Form bekerja, die dan demikian jiwa Handhabbarkeit asumsi yang der sama sekali tidak Funktionsweise deines dibenarkan. Gehirns und Jika damit Anda deiner menyukai Psyche, sesuatu, eine pengetahuan Annahme, sejarah die NLP durchaus nicht gerechtfertigt membuat ist. Anda lebih Wenn du pintar. dich etwas Anda akan in melihat den bahwa arus historischen waktu Kenntnissen di von Amerika NLP pada tahun 70-an sebagai schlauer model machst, NLP wirst du dikembangkan mitkriegen, persis dass seperti die itu. Strömungen Tidak der puas Zeit in bahwa Amerika in den sekelompok 70er mereka Jahren, yang als das memainkan Modell peran von kunci NLP dalam entwickelt pengembangan wurde, genau model diejenigen NLP waren, dass terlibat. man Apa unzufrieden war, kelompok dass ini die tidak Gruppe puas derer, dengan die bagaimana maßgeblich psikologi, an der Entwicklung des Modells psikoanalisis, von dan NLP beteiligt psikoterapi waren, dass ditandatangani diese kurang Gruppe lebih, dan itu tidak jauh beda dari unzufrieden hari war ini. mit Itu adalah dem, jenis wie sich percobaan die dan kesalahan acak yang Psychologie, interaktif dari percobaan dan Psychoanalytik und kesalahan-kesalahan yang Psychotherapie menyebabkan beberapa orang gebärdete. memiliki Mehr model oder yang weniger, und lebih das ist tepat nicht sehr viel untuk diri unterschiedlich mereka zu sendiri. heute, war es Keberhasilan eine telah iterative, tersedia, eine dan dengan orang lain, zufällige grup Art pengembang von asli ingin Trial mencapai and Error, von lebih Versuch und sedikit Irrtum, kesuksesan. der dazu führte, NLP berdiri dass dan mit ingin manchen Leuten, die präzisere mewujudkan Modelle für sich zur prosedur Verfügung standar hatten, die yang Erfolge dimiliki größer waren setiap und mit manusia. anderen Leuten, die Erfolge Jadi, weniger bahkan waren. orang awam Damit pun wollte hapan die dan ursprüngliche bisa dengan Gruppe itu der keberhasilan Entwickler von 100% NLP dalam aufräumen psikoterapi und wollte dan memiliki standardisierte masalah Verfahren psikologis sehingga herbeiführen, perhitungan ini die jeder tidak Mensch, also pernah auch benar. Laien, Itu auswendig lernen berhasil konnte dan und pada damit akhirnya tidak masalah sama beliebige sekali. Karena dengan hari ini hundertprozentige dan model yang Erfolge dipraktekkan oleh in NLP saat ini psychotherapeutischen und adalah model psychologischen bahasa Problemen dan perilaku model hatte. yang tersedia dan Das ist jauh so, diese melampaui Rechnung niat ist so aslinya. nie richtig Ada aufgegangen kegunaan dan und dijual, im ada Ende ist es auch kegunaan di gar nicht pengembangan richtig, kepribadian. denn mit dem Ada heutigen aplikasi und di heute saya tidak praktizierten tahu Modell von sesuatu NLP jika Anda steht online. uns ein Anda dapat Sprachmodell und ein mengetahui bahwa Verhaltensmodell itu zur hampir Verfügung, semua das orang istilah weit über die kombinasi, ursprüngliche dan Intention NLP hinausgeht. memberi saya pikir ini Es agak gibt berlebihan. Anwendungen im Verkauf, es gibt Dalam hal Anwendungen in der apapun, saya Persönlichkeitsbildung, pikir es gibt semua orang Anwendungen menggunakan in ich pengetahuan weiß dasar nicht dalam etwas. Wenn du model ins Internet NLP. gehst, Salah kannst du satu pilar herausfinden, dass es utama für model nahezu NLP jeden adalah Begriff eine asumsi Kombination dasar dalam und model NLP NLP. gibt. Saya Das pribadi halte ich lebih für suka etwas istilah übertrieben. asumsi yang membantu Jedenfalls denke jika ich Anda mir, menggunakan asumsi jedem dasar Menschen kata kunci. nutzen Model Grundkenntnisse energi im Modell atau von asumsi NLP. dasar pergi ke NLP di internet. Einer Anda der akan wesentlichen menemukan bunga Grundpfeiler des gaya Modells von war dan Anda NLP bisa mendapatkan sind hingga die 100 Grundannahmen bunga im yang Modell jelas. von Asumsi NLP. dasar Ich diambil dari persönlich semua bidang bevorzuge kehidupan den Begriff sehari-hari dan apa hilfreiche yang Annahmen. seharusnya membantu Wenn untuk du mengatasi mit dem Stichwort lebih baik dalam Grundannahmen im Modell kehidupan von NLP oder sehari-hari. Grundannahmen im Secara NLP ins pribadi, Internet saya gehst, telah membuat wirst 10 du asumsi wahre bermanfaat dalam model Stilblüten NLP. finden und du kannst Biarkan bis zu masuk, dan 100 itulah yang saya sinnfällige ajarkan. Grundannahmen finden, Praktis die di aus allen NLP. Bereichen des täglichen Masing-masing asumsi Lebens dasar ini entnommen memiliki wurden und efek dir helfen tertentu sollen, pada im kehidupan sehari-hari. Alltagsleben besser Jika Anda zurechtzukommen. memperhatikan dan Ich mengklik persönlich situs web saya, habe mich auf intinya datang 10 banyak artikel hilfreiche tentang Annahmen im penerapan Modell von asumsi dasar dalam NLP kehidupan eingelassen sehari-hari. und Di das sini ist es saya auch, ingin was ich im memberikan NLP beberapa yang Practitioner paling lehre. penting. Jede dieser Perkenalkan perusahaan Grundannahmen Anda hat dan secara singkat sketsa apa yang bestimmte dapat Anda Wirkungen lakukan auf dengannya dein dan apa Alltagsleben, artinya wenn asumsi du dasar sie ini. denn beherzigst. Pada Es gibt auf kehidupan meiner pribadi Webseite Anda, seperti yang tikidan.com mungkin sudah eine Anda Menge an perhatikan, Artikeln saya tidak über menuju die ke arah Anwendung der psikoterapi, Grundannahmen im Alltagsleben. tetapi ingin Hier möchte ich membantu dir orang muda dan orang tua einige der untuk wichtigsten menentukan Grundannahmen nasib sendiri vorstellen und kurz dan untuk skizzieren, menjalani was kehidupan du yang damit bahagia. machen kannst und Dan welche saya Bedeutung pikir diese ada banyak Grundannahmen hal yang auf terlibat di dein dalamnya. persönliches Leben Pengetahuan haben können. dasar, Wie sesuatu du yang vielleicht banyak schon orang tidak mitgekriegt akan hast, pernah bin ich nicht so sampaikan. sehr in psychotherapeutischer Richtung Meskipun akan unterwegs, mudah untuk sondern möchte disampaikan, jungen und dipelajari, älteren sehingga Menschen Anda dapat helfen, menggunakan model ein NLP dari saya selbstbestimmteres und glückliches sebagai Leben zu semacam führen. alasan Und melihat dazu meine sesuatu yang ich, kosong untuk gehört hidup. Jika Anda eine membawanya Menge ke hati an dan jika Anda Grundwissen, berpikir sedikit etwas, untuk diri was viele sendiri. Menschen
obwohl es lebih banyak einfach zu kebahagiaan vermitteln dan wäre, banyak nie lagi, gelernt haben. dapat memberi So kannst du Anda bei mir das lebih Modell banyak von penentuan NLP nasib auch als sendiri eine dalam Art hidup Anda. Kembali Grundlehrkurs ke nama fürs sebelumnya, Leben salah satu betrachten. yang telah dikatakan Etwas, berulang was kali dir, dan yang sering wenn du hilang es denn diartikan, beherzigst nama und wenn pendiri du adalah für dich selber Mertes, ein bisschen bukan wilayah nachdenkst, dalam bahasa sehr Inggris. viel mehr Glück Peta und sehr bukanlah viel mehr lanskap yang Selbstbestimmung in merupakan deinem Leben pepatah geben kann. Gregory Zurück zu den Bateson, Vorannahmen. dan saya pikir dia kembali ke konsep Eine der keduanya, hebat immer pengaruh, wieder yaitu gesagten dalam kategori pemikiran und Anda häufig dari model NLP. fehlinterpretierten Apa Grundannahmen arti kalimat yang ist relatif mudah im didengar Englischen ini? "the Hanya map Anda is not the ciptakan territory". kenyamanan di Die otak Anda melalui persepsi Landkarte ist dengan nicht satu die organ Landschaft. indera melalui interogasi melalui Das ist ein Ausspruch melihat von Gregory perasaan Bateson yang Anda und rasakan. ich glaube, Karena er geht auch berbohong zurück dan auf apalagi yang saya tidak tahu. Kossipski. Semua yang Beides lain ada di große kepala Anda. Gambaran Beeinflusser realitas di in sekitar ihrer Anda. Denkkategorie Sesuatu des yang Modells Anda von lakukan NLP. ini, apa Was yang bedeutet dieser Anda verhältnismäßig einfach zu dan hörende menurut Satz? orang Nun, banyak orang nyata, einfach. kenyataan hanya itu, Du sayangnya erschaffst tidak. dir Jadi eine izinkan Realität saya memberi in Anda bukti deinem nyata, Gehirn. selalu berpikir bahwa Durch die dunia Wahrnehmung mit ini deinen lurus. Sinnesorganen, durch das Tetapi Hören, jika durch das Anda Sehen, durch hanya das Fühlen, memiliki durch das Schmecken, durch pengetahuan das Riechen dasar und was tentang weiß ich nicht fisika sonst dan noch optik alles, fisik, gibt apakah es Anda in tahu deinem Kopf itu di retina ein Anda? Abbild der Realität um dich herum, Gambar etwas, was terbalik du machst. tiba dan otak Dieses, Anda was du melakukan gemacht hast, proses komputer hältst di du für sekitar die gambar. oder halten viele Menschen für Berdiri eine tegak tatsächliche dan tegak Realität. untuk Nur, Anda dem rasakan. ist leider nicht so. Ada eksperimen yang Lass mich einen menarik stehenden dan Anda Beweis dapat geben. melakukannya. Überleg dir mal, du Persepsi siehst die Welt sebenarnya aufrecht. mengakali jika kamu akan Aber wenn du pergi nur ke pohon Natal. Grundkenntnisse in Lirik Physik lagu und telah physikalischer menyelesaikan Optik hast, otak Anda weißt du, selama dass auf sekitar deiner 4 Netzhaut hingga 6 jam. das Bild Dan sebagian besar Kopfstehen ankommt waktu und dein setelah Gehirn einen tidur di malam Rechenvorgang hari Anda melihat, erledigt, meskipun um Anda das Bild membentuk prisma gerade trik, und ternyata aufrechtstehend für semuanya dich terbalik. wahrnehmbar zu machen. Ketika Anda melihat Da gambar gibt es itu, dieses interessante Experiment lagi menjadi sangat lucu. und du Hanya kannst memiliki deine kedua Wahrnehmung tatsächlich kacamata, überlisten. lepas Wenn du eine landas, Prismenbrille kemudian trägst, berdiri, wirst du nach yaitu etwa 4 meskipun bis Anda 6 terlihat Stunden normal, dein semuanya Gehirn berbalik, angepasst haben sangat membuat und frustasi bagi banyak meistens orang nach einem karena Schlaf in der penasaran Nacht akan hal ini. siehst du, obwohl du eine Pengalaman ketika Prismenbrille ternyata trägst, die sekitar alles auf den 4 Kopf jam stellt, sampai otak siehst du das Anda Bild wieder mengerti aufrecht. bahwa Lustig dunia wird es bekerja erst dann, wenn du die Brille sebaliknya. abnimmst, dann steht Dan nämlich, obwohl du kemudian normal Anda guckst, harus alles auf dem melihat Kopf. bagaimana Anda Sehr mengatasi contoh frustrierend für kecil viele ini. Menschen, die aus Seharusnya Neugierde untuk Anda dieses tunjukkan Erlebnis machen. sendiri Denn es dauert seberapa wiederum etwa 4 subjektif otak Stunden, Anda bis dein memproses Gehirn kapiert, dass informasi die Welt dan andersrum disatukan funktioniert. menjadi Und kenyataan dann yang tidak hanya ada hubungannya musst du dengan halt kesan schauen, wie du visual yang banyak zurechtkommst. berkaitan dengan dunia iman Anda. Dieses kleine Beispiel soll dir für dich selber vor Dunia Augen führen, kepercayaan Anda wie hanya perlu melihat-lihat subjektiv dan bertanya, dein Gehirn apa yang orang Informationen pikirkan tentang verarbeitet und zu einer dunia Realität adalah tempat zusammensetzt. yang buruk Das hat semua nicht nur orang. etwas zu tun Orang-orang mit den jahat optischen padaku. Eindrücken, Aku das dibuat hat untuk sehr viel kemelangan. auch zu tun Aku mit tidak bisa deiner bahagia. Glaubenswelt, mit der Memiliki Welt der kehidupan alam Glaubenssätze. semesta berarti Du brauchst dich begitu nur dan mal begitu dan umzusehen und apalagi saya nachzufragen, tidak tahu. was Menschen von der Segala Welt sesuatu halten. untuk Die keyakinan Welt ist ein negatif schlechter dan Platz. tidak berdaya Alle Leute beredar di meinen mir dunia. schlecht. Ich bin Pertanyaan, für apakah Unglück harus gemacht. seperti itu? Ich kann Saya kein Glück tahu im tidak Leben harus haben. seperti Das itu. Universum meint es so und so Anda und dapat was weiß ich melakukan sonst, was ini nicht tanpa alles basa-basi für lagi. negative Jika Anda und telah hilflose mengenalinya Glaubenssätze sebagai in der Welt negatif. kursieren. Die Frage ist, Ubah keyakinan. muss das so Saya sein? tahu Ich itu weiß, dass es bekerja nicht dan so bahkan sein muss. relatif mudah Nur karena model dari kannst du so NLP ohne datang weiteres kembali diese, wenn du sie denn bermain. als negativ Anda melihat erkannt ke hast, arah ini. diese Saya Glaubenssätze ingin verändern? mengajarimu realitasmu untuk Ich mengubah weiß, duniamu sehingga es geht realitas und es itu geht seperti sogar dirimu. relativ einfach. Rasakan dan Da realitas yang kommt das muncul Modell von NLP wieder untuk ins Anda Spiel. dan realitas yang Siehst du? Anda ingin menjadi salah satu In yang dieser bahagia dan Richtung kehidupan möchte ich petualangan dir di mana beibringen, Anda membuat deine keputusan dan di Realität, mana Anda membuat deine arah Welt hidupmu menentukan so zu peta, verändern, bukan wilayah dass die peta. Realität, die du wahrnimmst, und Bukankah die lanskap Realität, die begitu sich für banyak dich konsekuensi ergibt, yang bisa und Anda die dapatkan Realität, dari die suatu du haben gambar möchtest, satu-satunya asumsi eins dasar? werden. Jika Anda Meistens ingin ist das memiliki yang ein kedua glückliches sebagai und contoh abenteuerliches arti dari Leben, sebuah wo du die komunikasi Entscheidungen triffst terletak und wo pada du die reaksi Richtung yang in kamu deinem Leben alami. bestimmst. Tapi itu saya tidak tahu. Jadi saya The sering map mendengar is not orang yang the berakhir territory. di suatu Die tempat Landkarte ist adalah nicht die Landschaft. argumen atau dalam diskusi So atau viele dalam perselisihan dan Konsequenzen kemudian kannst du memiliki. aus Saya einer berkata, einzigen ya jika Anda Grundannahme mendapatkan ziehen. apa yang Anda katakan Wenn dan du apa yang Anda eine lakukan. zweite als Beispiel haben Ingin möchtest, mengatakan die sesuatu bisa Bedeutung sangat berharga deiner dari lawan bicaramu. Kommunikation Merasakan liegt maka in der Anda telah mengerti Reaktion, banyak di die du sini. erfährst.
Ada yang Aber relatif das habe ich doch gar sederhana. nicht Solusi gewollt. Anda So dapat höre ich oft berasumsi Leute, die bahwa dann Anda irgendwo hanya gelandet sind benar-benar in melakukannya dengan Argumenten benar oder saat itu. in Diskussionen oder in Dikomunikasikan ketika orang di Streitgesprächen. seberang. Und dann haben sie gesagt, aber ich habe Ada doch gesagt. Anda mengerti Ja, apa yang Anda wenn du katakan, ingin melakukannya dan kemudian kapierst, itu akan dass membantu das, was Anda du untuk sagst und menanyakan was du apa yang sagen telah Anda willst, pahami. etwas Anda dapat bertanya komplett kapan Anda anderes telah sein kann mengatakan als sesuatu dan das, was kapan dein sebaliknya. Gegenüber Dalam wahrnimmt, satu cukup dann mengukur hast du apa yang viel Anda inginkan kapiert. untuk mengkomunikasikan Auch sesuatu hier gibt es berulang eine kali. relativ einfache Anda Lösung. menemukan diri Du Anda di kannst nämlich dalamnya. davon Anda ausgehen, tahu Anda dass telah du erst berkomunikasi dann sekarang. richtig, Kesalahan-kesalahan yang richtig dilakukan banyak kommuniziert orang hast, dalam wenn dein kehidupan Gegenüber sehari-hari. auch verstanden Dan hat, kesalahan was du siapa sagen Anda möchtest. jika Anda seorang Daran manajer und atau dabei jika Anda hilft dir memberinya dann bidang das pekerjaan, Nachfragen. berurusan dengan Was orang-orang hast lain, du bisa verstanden, berakibat kannst du fragen, fatal. wenn du etwas gesagt Pikirkan hast. Und tentang wenn dein apa yang ingin Gegenüber Anda in einem komunikasikan jauh hinreichenden dari apa Maße yang Anda das, was ingin du komunikasikan. kommunizieren wolltest, Apa yang saya so pegang di akhir wiederholt, 10 dass du yang dich saya darin pegang tinggi, wiederfindest, asumsi weißt du, diam-diam, jetzt sehingga orang hast mengatakan du bahwa kommuniziert. asumsi dasar NLP masih kutipan Ein yang menurut saya Fehler, juga penting, ein yaitu Fehler, keyakinan den yang viele dapat Anda Menschen im ambil dan Alltagsleben itu machen adalah und sesuatu ein yang Anda Fehler, masukkan ke der dir, dalam wenn du hati eine Anda. Führungskraft bist oder Dapatkah wenn du Anda mengambil wenn untuk dein komunikasi Arbeitsfeld apapun di dunia? mit anderen Menschen zu tun hat, fatal Didasarkan sein pada kann. niat positif. Seberapa Überlege sering dir, di zaman kita, das, karena was du mereka mengambil kommunizieren orang-orang yang willst, ist sebaliknya, längst nicht akan das, berarti negatif was dan du betapa membantu. kommuniziert Akankah hast. masing-masing dari setiap Lass mich zum komunikasi Abschluss aus den berperilaku 10 terhadap von masing-masing mir dan setiap dari mereka hochgehaltenen, untuk menganggap stillschweigenden niat positif? Voraussetzungen, so sagt Bayangkan man das, seperti itu dari pelaku. NLP-Grundannahmen, Anda noch harus eine melakukannya, zitieren, die ich bahkan jika ebenfalls hasilnya tidak für begitu sehr positif wichtig untuk halte. Anda. Das ist Pikirkan, schon dan jika ein Anda tahu apa Glaubenssatz, den du struktur nehmen kannst, und motivasi das ist etwas, was selanjutnya, du in dein Herz menjadi nehmen kannst und lawannya in adalah die Welt tantangan hinausnehmen besar kannst. bagi dirinya sendiri. Jeder Form von Kommunikation Banyak minih, liegt eine karena positive saya Absicht pikir ada banyak zugrunde. koin di zaman Wie oft seperti in kita unserer sekarang, Zeit nehmen lebih denn suka die Leute berurusan an, dengan diri dass der sendiri daripada Gegenüber dengan es yang negativ mit sebaliknya. ihnen meinen Dalam würde? hal ini Anda Und wie juga dapat hilfreich melakukan wäre es latihan, denn, memahami jeder perilaku Kommunikation, jedem komunikatif dan Verhalten und beralih ke jedem orang lain. Sein eine Anda dapat positive melihat Absicht itu zu adalah cara unterstellen. kerja NLP Stell dir vor, wenn du nyata das yang tätest, bukan masalah müsstest du, kering, auch wenn di die mana Ergebnisse Anda nicht so positiv mempelajari für dich paragraf sind, dan teknik dengan hati nachdenken dan und kemudian secara herausfinden, sistematis was die atau secara weitergehenden tidak sistematis, Motivationsstrukturen deines kebetulan, Gegenübers wären. atau dengan Selbst das ist schon sengaja eine di große beberapa titik Herausforderung dan für di suatu viele tempat Menschen, dalam hidup weil Anda ich meine, berlaku dan kemudian dass in semua unserer masalah heutigen Zeit ganz terpecahkan. viele Menschen sich Ada lieber lagi und atau mehr kurang mit sich merupakan selbst bentuk beschäftigen model als mit apa dem yang Gegenüber. dalam asumsi dasar yang Insofern paling kannst du also in sederhana memiliki in mekanisme dieser perubahan yang Grundannahme siap untuk auch Anda yang eine dapat mengubah Übung hidup Anda. in Sekarang mari kita kommunikativen lihat. Verhalten Saya und in telah der memperkenalkan Hinwendung zu anderen Menschen 3 verstehen. asumsi Siehst du, dasar. 10. so Saya pikir funktioniert itu richtiges penting. NLP. Dan asumsi Das ist dasar keine persis trockene seperti yang Materie, dikatakan. wo du Asumsi dasar Paragraphen yang und kemudian Techniken dimulai auswendig dengan lernst teknik und sie dasar dann di NLP systematisch oder dalam waktu unsystematisch, 10 zufällig oder pertemuan. absichtlich Anda irgendwann und dapat irgendwo in deinem belajar Leben untuk anwendest und membiarkan dann alle segalanya Probleme untuk gelöst Anda hast. dan Es ist dalam mehr oder hidup weniger Anda eine Form untuk von digunakan Modell, sedemikian was in rupa den einfachsten sehingga Grundannahmen ketika schon banyak masalah, Anda seharusnya Veränderungsmechanismen für dich tidak cukup larut bereithält, die dan dein Anda Leben bisa verändern können. mencoba. Saya mengundang Jetzt Anda stell dir untuk vor, datang. ich habe dir 3 von den Grundannahmen nahegebracht. 10 halte ich für wichtig. Kepada Und praktisi NLP Grundannahmen di sind sana, genau saya das, akan was es sagt. mengajari Anda betapa Grundannahmen. mudahnya itu Und mengubah dann geht es hidup los mit menjadi den lebih baik dan Grundtechniken im memikirkannya. NLP. 3 asumsi Innerhalb von dasar 10 kecil. Tagen kannst du lernen, Anda alles membawa, das für jika dich Anda und in membawanya dein ke Leben hati einzulassen untuk diri und für dich sendiri, so anzuwenden, dass sich sendirian viele dengan deiner 3 alasan vermeintlichen ini. Probleme im Leben ganz einfach Untuk auflösen. mengubah hidup Anda, Probier es aus. Anda Ich suka lade ini. dich ein, Video komm zum yang Anda NLP sukai. Practitioner. Dort werde ich dir beibringen, wie einfach es sein Anda kann, dein dapat Leben zum mengubah Besseren zu verändern. hidup menjadi lebih Und baik dan Anda denk dapat drüber nach. memikirkannya. 3 Asumsi dasar kleine kecil ini, Grundannahmen. jika Anda membawanya ke Wenn du sie hati für dich beherzigst, untuk wird diri sich schon sendiri, alleine nur mit diesen 3 dengan 3 Grundannahmen alasan dein ini Leben untuk verändern. mengubah hidup Anda. Wenn dir Jika dieses Anda Video menyukai gefallen hat, video yang saya findest bagikan, du Anda in dapat meinem menemukan lebih YouTube-Kanal banyak eine video Menge di mehr an saluran Videos YouTube saya über die unterschiedlichen tentang Bereiche, wie du berbagai deine bidang Beziehung und dein Leben bagaimana optimieren Anda kannst. memperlakukan hubungan Und wenn du mehr dan hidup lesen Anda. möchtest, wenn du mehr Anda dapat Informationen haben möchtest mengoptimalkan. über das, was du Dan mit dem jika Modell von Anda NLP ingin noch im membaca Leben lebih erreichen lanjut kannst,
Geh auf meine Homepage, du findest ingin über 200 memiliki Artikel zu den informasi unterschiedlichsten lebih lanjut Bereichen im Leben, tentang die dir helfen können, apa yang mehr aus deinem dilakukan Leben zu dengan machen. model Vielen Dank NLP für deine Aufmerksamkeit dalam hidup und vielleicht Anda. sehen wir uns ja bald in Sampai einem meiner jumpa Workshops. di acara selanjutnya. Terima kasih.